Assalamualaikum teman-teman. Halo semuanya. Kembali lagi bersama Ramaditya Channel. Nah, di sini ada mobil polisi mau patroli teman-teman. Ayo kita patroli, Pak. Wah, nabrak teman-teman. Wah. Ternyata di sini sudah ada banyak mobil-mobilan juga teman-teman. Lihat. Wadidaw. Wow, di sini juga ada balon-balon teman-teman. Wow. Ayo kita lihat ada apa aja teman-teman. Nah, di sini sudah ada truk loader. Ini tuh buat memuat pasir teman-teman. Dan di sini juga ada truk molen. Nih. Lihat. Neng. Dan di sini juga ada mobil penghalus aspal. Wah, lihat teman-teman. Di sini juga sudah ada mobil Vestayo. Wah, di sini ada truk ekskavator. Oh, mau buat itu ngambil pasir teman-teman. Ya. Tuh. Oke. Nah, di sini sudah ada bus Rogi, Gani, Lani, dan Tayo. Hai Tayo, dia bis kecil ramah. Oke. Di sini juga sudah ada mobil polisi buat patroli. Ada 3. Nah, di sini ada warna kuning, ada warna abu-abu, ada warna merah. Dan di sini juga ada mobil dan di sini sudah ada kereta api. Naik kereta api, tut tut tut. Siapa hendak turun ke Bandung, Surabaya? Bolehlah naik dengan percuma. Ayo kawanku lekas naik. Wah, lihat teman-teman, lihat. Di sini juga ada bola warna-warni. Di sini ada bola duri teman-teman. Tuh, dan ada bola semangka. Wah, di sini juga ada balon warna-warni teman-teman. Lihat. Di sini ada bola sepak, ada bola basket, ada bola merah putih. Wah, dan di sana lihat teman-teman, di sini ada apa ya? Wow. Ada bola-bola tata surya teman-teman. Tapi kenapa cuma 4 ya teman-teman? Kan biasanya kalau tata surya tuh ada 10 ya teman-teman. Di sini ada matahari, ada Merkuri, planet Merkuri. Di sini ada planet Venus, dan di sini ada dunia bola. Di sini ada planet bumi teman-teman yang kita tinggal. Tapi kenapa sebelahnya kosong ya teman-teman? Kenapa cuma ada 4? Gimana kalau kita cari di balon-balon ini teman-teman? Kayaknya sisanya ada di balon-balon ini teman-teman. Ayo kita letuskan balon-balon. Palutoy datanglah, ding dereng, hore. Ayo kita letuskan dulu balon warna pink. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, merah, muda. Ada juga warna biru, ada warna merah. Kita letuskan warna pink. Wow. Wah, kita dapat 1 teman-teman. Lihat.
Wah, di sini ada planet Neptunus. Nah, lihat. Wow, nanti kita pasang ya teman-teman. Kita kumpulkan dulu. Oke. Nah, kita letusin lagi balon warna kuning. Yellow color di mana? Di sini apa kabar? Meletus balon kuning. Dar. Wow. Lihat teman-teman. Kita dapat lagi. Ada planet Uranus. Kita kumpulkan lagi. Nanti kita pasangnya sama-sama ya teman-teman. Oke, kita letuskan lagi balon warna hijau. Green color di mana? Di sini apa kabar? Meletus balon hijau. Wow. Di sini sudah ada planet Saturnus. Ini tuh planet ada cincinnya teman-teman. Tapi di sini nggak kelihatan. Ya. Oke, kita kumpulkan dulu di sini. Sudah ada 3. Nah, tinggal 3 lagi balonnya teman-teman. Ayo kita letuskan semua. Lalu kita pasang di sini. Blue color di mana? Di sini apa kabar? Meletus balon biru. Wow. Kita dapat lagi teman-teman, lihat. Wah, di sini ada planet Jupiter. Lihat teman-teman. Wow, oke, kita kumpulkan lagi. Kita letuskan lagi, tinggal sisa 2 teman-teman. Red color di mana? Di sini apa kabar? Meletus balon merah. Dar. Wow. Apa itu teman-teman? Di sini ada planet Mars. Wadidaw. Oke. Sudah terkumpul 6 teman-teman. Ya 5, bener 5, kirain ini mah itu. Oke, kita letuskan lagi 1, sisa lagi 1. Orange color di mana? Di sini apa kabar? Meletus balon orange. Dar. Kita dapat lagi. Apa ini? Ini dapat moon, atau bahasa Indonesianya itu bulan, teman-teman. Ayo kita tempelkan. Kita tempelkan di sini. Oke, kita mulai dari ini, kita tempelkan dulu bulan teman-teman yang mendekati planet bumi. Nah, ini tuh satelit alami teman-teman. Ayo kita tempelkan di sini. Oke, wah lihat. Dan kemudian ada planet Mars. Planet Mars itu planet yang merah teman-teman. Ayo kita tempelkan juga di sebelah bulan. Oke, nah lihat teman-teman. Nah, dan kemudian kita tempelkan lagi planet ini nih, apa ya? Jupiter. Kita tempelkan teman-teman. 1, 2, 3. Kita meletuskan balonnya sambil belajar ya teman-teman. Kita tempelkan. Dan yang ini ada apa ini? Saturnus. Wah, solatifnya nggak ada. Nah, ayo kita tempelkan teman-teman. Hore. Dan kemudian Uranus, planet Uranus teman-teman. Wah, jatuh teman-teman, lihat. Ya, jatuh deh. Ya. Ayo jatuh. Ya, solatifnya jatuh. Ya. Kita sekarang pindah ke Uranus. Ayo kita tempelkan teman-teman. Oke. Dan yang terakhir ada Neptunus.
untuk sore. Kita tempelkan. Nah, kita tempelkan yang terakhir ya teman-teman. Oke, wah lihat teman-teman, sudah lengkap. Nah, oke, sekian dulu videonya ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Dadah, assalamualaikum semuanya. Sampai jumpa di video selanjutnya.